Baduduak tagak salah sacaro adat, salah sacaro agamo, salah sacaro pamarintah. Ah, Pak Cik Yosa, den nak batanyo lai. Tantang salah ko ah. Baduduak tagak salah sacaro adat, salah sacaro agamo, salah sacaro pamarintah. Ah, cubo Pak uraian nan sacaro adat tu. Nan salah, kiro-kiro contohnyo siapo? Kamanakan ko? Anak ko? Mamak ko? Atau bapak? Ini nan salah ini ko. Atau nyo niniak mamak? Ah, kito maambiak ka niniak mamak lah. Niniak mamak nyo sadang mamacik jinih. Ah, tahu-tahu nyo basalah. Basalah sacaro adat. Baa caro duduak tagak itu. Kalau salah sacaro adat, artinyo urang tu malanggar peraturan-peraturan adat. Ya. Baik itu kamanakan, mamak, atau bundo kanduang. Ya. Kalau bapak ndak masuak dalam adat doh, carito. Ya. Karano bapak tu nyo kamanakan urang pulo. Ya. Apo lai kalau si pamangku adat yang salah, yang mamagang jinih. Ya. Kategori undang-undang tu kan memang ado undang-undang adat, namonyo tu Undang-Undang Salapan. Itu sabananyo untuak urang pamangku jinih. Iya, iya. Undang-Undang Salapan. Kemudian Undang-Undang 12. Undang Salapan tu dikategorikan ampek jo ampek. Ampek di ateh, ampek di baruah. Ya. Jenis kategori ampeknyo tu apo namo tu, tasindorong jajaknyo. Tasindorong jajak manurun, tatukiak jajak mandaki. Itu ampek, tasindorong, tatukiak, jajak, manurun, mandaki. Itu bako, artinyo langkah, lenggang. Kalau di dalam kajinyo tu, ain, apo, ain karjiah tubuah nan kasanyo tu deh, ya, yang salah. Namo dia itu. Kemudian yang di dalam, yang di ateh, itu yang tubuah di dalamnyo tu yang salah. Hatinyo salah. Nah, itu untuak urang pamangku adat. Pamangku adat mukasuiknyo model itu. Inyo mamagang jinih. Inyo punyo sako, punyo pusako, inyo pamagang jinih. Ya. Artinyo inyo pamangku jinih adat itu. Contohnyo sajo pangulu, malin, manti, balang. Ya. Kemudian tamasuak urang jurai musajik ampek jinih. Jinih nan ampek. Jinih nan ampek, ya. Kalau urang pangulu, malin, manti, dubalang tadi, itu urang ampek jinih nan. Ya. Kalau imam bilal jo katik jo angku malin, pakai poka malin jo maulana, jo rajo ibadat, Ya. Itu urang jinih nan ampek. Jinih nan ampek. Di agamo. Urang yang tadi itu, kalau salah, inyo iyo memang fatal di adat. Balangnyo bapupuih, sayangnyo bacabuik. Apo kategori salahnyo? Karano inyo nan pamangku namo yang mambari contoh kapado anak kamanakan, tapi inyo bana nan babuek salah. Iko yang disabuik dengan Mamacah timbo, mamacah buek. Mamacah buek. Kalau lah itu bahaso di sana mamacah timbo. Urang mandi mamacah timbo. Banyak kau sabuik. Bak ka mandi lah. Itu masuk dalam kubangan lah. Sudah itu, contohnyo, inyo merubah sangsako, rumah gadang. Itu macam timbo. Pembahasan kalau di pemangku adat, di Undang-Undang 9 ko, sebenarnyo banyak kategori untuk pembahasannya. Pokok bahasannya banyak. Itu contoh-contohnyo banyak. Kalau masuk ke kamanakan yang bukan mamegang jinih, dunsanak yang bukan mamegang jinih, misalnyo adiaknyo atau kamanakannyo nan kontan dalam rumah gadang itu, itu kategori Undang-Undang 12. Itu masih bisa tenggang karena adonyo pelindungnyo si pemangku adat. Tapi si pemangku adat ko nan salah, tak ado pelindungnyo lai. Iya, iya, iya. Karena inyo yang memegang peraturan, inyo yang memegang undang. Nah, itu iyo balang bapupuih, sayang bacabuik. Artinyo, inyo ndak berhak lai sabananyo bagala. Ndak berhak lai manyandang gala sako, ndak berhak lai manyandang pusako, memiliki pusako gitu, mengelola pusako pun ndak berhak. Bahkan sabananyo inyo kalau boleh, kalau inyo dibuang dari adat. Kalau dibuang dari adat, kategorinyo kan samo dengan dibuang dari tanah Minang. Tanah ma nyo ka inggok oleh kiniko masalah. Jadi, kalau masalah banda itu tu, memang ndak ado tampek lai, Pak. Kalau nan pamangku adat tu lah, nan pamangku jinih tu. Dalam kategori itu sabananyo ndak. Tapi yang paling fatal sabananyo, kalau menurut Quran, diharamkan menikahi dunsanak, saudara sedarah. Sedarah. Ya. Kecuali ko Nabi Adam gitu. Ya. Anaknyo mamanyo inyo nikah. Tapi awak kan umat Nabi Muhammad. Dilarang menikahi atau mengawini saudara yang sedarah. Ya. Kalau di adat, dilarang, indak buliah. Bahaso adat memang tu bahaso kasar. Indak buliah kawin sasuku. Nah, tu nomor satu fatalnyo sabananyo. Di adat Minang tu, itu nomor satu fatalnyo. Ya, kalau yang sasuku tu, ya, sabananyo kan sasuku mukasuiknyo satu pangulu, satu pangulu, satu nagari. Padahal kan, ya, di suku nan ciek, di nagari nan ciek, samo suku di nagari ciek. Itu kan lah beda nagari. Iya, iya. Tapi mukasuik kawin sasuku dalam ciek pangulu. Iya, iya, iya. Kan suku nan bapangulu. Dan di dalam satu nagari itu, kalau nagari awak mambuek, mancontoh bak model, ya Allah, ya Rabbi, Tuhan kito Nabi Muhammad pangulu kito. Contoh kapado baliau lah. Padahal kan memang iyo, sunnah Nabi namonyo kan memang baliau banyak. Tapi kan inyo Nabi, memang iyo Tuhan yang program itu. Itu awak indak. Memang banyak contoh yang lain, yang banyak nan harus kito perangi. Dan banyak urusan yang pado babini nan ko lai. Tapi pado umumnyo salahnyo memang kan kananyo di niniak mamak pangku adat ka manusia. Kato Nabi dulu kan memang maninggakan pasan dia. Umat den ko nyo kacayi tigo lah karuan. Ta, ya. Harta, tahta, wanita. Siapapun urang goyang kan itu. Tibo di pamangku adat, disikukan ni. Kalau inyo lah malanggar adat tantang itu, babini sajo ciek lai, tanpa mambaritahu dunsanaknyo, tanpa mambaritahu niniak mamak. Kemudian, inyo marampok, inyo mancuri. Ya, pokoknyo kategori salah lah karajo tadi. Sedangkan awak sebagai contoh, sebagai panutan. Tapi awak ado nan mambuek itu, nan salah. Iyo, bak model kapalo polisi, samo jo kasus Sambo kini kan inyo perwira di polisi, tapi inyo salah tu berarti kan samo jo itu. Si pamangku adat tadi, awak perwira tinggi namo di adat. Tapi awak tu nan mamacah. Jadi, apa kesimpulannyo? Kesimpulannyo, inyo baranti mamagang jinih. Inyo dak buliah lai mamiliki, manguasai harato nan ado di dalam kawasan kaumnyo tadi. Ya. Kan adat salingka nagari, pusako salingka kaum. Inyo indak buliah, pokoknyo indak buliah, indak buliah, indak buliah inyo di, soalnyo di rumah gadang tu inyo indak buliah. Tamasuak jo bakubua, Pak? Nah, sabananyo tamasuak jo bakubua, karano kuburan tu kan kuburan kaum. Ya. Kecuali kok pandai pakuburan tu, apo namo, yo, jirek kuburan tu inyo bali jo jerih payahnyo tu lain carito, carito lamo carito. Berarti di siko talak balakangnyo carito adat jo agamo. Sadangkan agamo mangizinkan urang ko bakubua di ateh tanah yang wajar. Tapi ko masalah tanah ko tanah pamilikan kaum. Akhirnyo bako tantu buliah juo. Dak ka mungkin lo lah urang. Sabab di siko lo lah kadang baleganyo adat. Nan ado mantan istri, mantan bini. Nan mantan dunsanak iyo tak ado. Jadi hukum nyo tarimo di sapangku adat ko kalau nyo basalah. Hanyo itu. Inyo balang dipupuih, saiangnyo dicabuik. Artinyo, inyo dak bagala lai, indak lah sato dak basanang lai. Kemudian, inyo dak mamagang, dak jadi pamangku adat lai. Inyo jadi kamanakan, kan. Kemudian di agamo. Di agamo tu mancaliak keadaan agamo. Kalau urang tu inyo pamangku adat, bak tadi katonyo inyo bazina. Kategori di agamo. Ini salah di agamo. Kemudian ado hukum manyatokan di hukum pamarintah itu, contohnyo di hukum kriminal, hukum polisi. Ado urang malapor, ado korban. Itu kan. Nah, bareknyo iko kanai segitigo ko kanai. Di adatnyo kanai, di agamonyo kanai, di pamarintahnyo kanai. Artinyo iko lah mahidupi karabang dama. Lah angkuah. Ampuh. Ampuh. Karano apo yo? Di Minangkabau ko kan sabananyo awak kan manganut malu atau moral. Moral ko nan dipeliharo, nan dianjuang tinggi. Bukan materi. Hukum nan paliang bayo sabananyo itu dibanci urang. Kalau bagak awak, urang takuik awak. Kalau tinggi awak, urang ndak ka manengadah awak. Kalau randah awak, urang ndak ka manakuik awak. Kalau cadiak awak, urang ndak ka mintak ilmu ka awak. Kalau bodoh awak atau kulik awak, urang ndak ka maaja awak. Nah, iko nan tarjadi di Putra Minang sabananyo. Hukum adat model iko ko. Bako lah kanai undang, kanai sagalo macam. Tapi, kok nyampang iko nan kanai. Itu lah bacorek lah pulo BA takanai. Itu bacaro lah. Tantu yang marantau caro lah. Kalua dari nagari itu lah, iyo lah malu. Tapi malu, inyo pribadinyo inyo bisa maelak. Tapi kan kaumnyo kan jadi malu. Kalau lah sainggo. Mundokan. Padusi, amban puluik rumah nan gadang, pamagang kunci biliak dalam, dan inyo nan ka tagak di anjuang itu. Inyo tu bana nan dak patuh manuruik adat, dan dak tahu mamaknyo, bapaknyo, basonyo manikah. Mako maaf sajo, inyo mambuek, inyo bazina karajo. Tapi bakonyo lah dipelok salahnyo, kanailah kategori yang namonyo Angku Datuak, namo ado lo sabana mamak malangkah. Ndak ado. Yang sabananyo mamak ko mamelok kamanakan, ndak lah manyalahkan kamanakan. Itu manyalahkan. Mamelok namo yo. Pun kanal. Makonyo kan sumbang salah. Sumbang artinyo kan kurang. Samo jo luak. Agak kurang rancak. Itu nan ditimbang. Bukan manyalahkan si mamak kapado kamanakan. Yo, kok nyampang kamanakan tu tatampuah dengan salah namo. Bapunyo lah malang, malang mamak. Kok nyampang paja tatampuah dengan buruak namo, malang, malang bapak. Apo tanyo cek Alta? Ado urang nan manyabuikkan kalau salah di adaik, kalau itu bisa ditabuih jo kabau putiah. Bana tu indak? Istilah kabau putiah tu nan ado kan anoa di Sulawesi. Ditabuih jo kabau putiah. Baranti aia mailia. Gagak indak itam lai. Tapi kalau kito kategorikan pado agamo, kito adat Minang ko dengan balai gagadang sarupo itu, itu kan pamutihan istilahnyo, kesalahan. Tapi nyo tatap, nyo dak berhak lai manyandang mamangku adat. Dak berhak lai nyo manyandang manggilar datuak. Sadangkan di Quran sajo lah ado surat tobat. Inyo batua-batua lah tobat, inyo batua-batua lah sadar kan. Jadi kamanakan urang dak bisa. Jadi mamak urang nyo dak bisa. Boleh. Di sini lah legowonyo undang-undang adat. Jadi bak cak tadi, dak ado saurang mamak tu nan ka tega manyalahkan kamanakan, dak ado. Tugahnyo mamaliharo. Babaliak ka puak pituah. Tagang baliau. Kandui badatik. Jadi sabananyo kan, kesimpulan, adat Minang ko fleksibel. Sesuai jo manyesuaikan. Inyo ndak pernah putuih. Makonyo ado iduik antah maanta, mati sanang manyandang. Iduik ka dipakai, mati ka dipakai. Kalau kito kurang aja, tantu jo dunsanak nan antah maanta tadi, jo iduik ka dipakai, mati ka ditompang tadi, kalau seandainya punah inyo, tantu kito mandalikan pewarisan inyo. Yo. Di sikolah hebatnya ilmu yang diturunkan oleh guru-guru surau saisiak pado kito. Jo andai jo bapak di tangah rumah, jo mamak nan mambimbiang di laman. Itu bahaso kito ndak buliah jahek ka urang. Kalau kito jahek ka urang, larok di aratonyo banyak, namun tu dipunahkan inyo. Apo inyo paralu dipunahkan? Tapi kan panalahan ado. Kok putuih muleh, ado nan ka mulehnyo isuak. Jadi, memang sadoalainyo semuanya terpelihara. Tak ado yang dirugikan sabananyo. Itu ndak ko sabananyo bukan apo yo, bukan buatan manusia saja. Memang alam itu lah mambuatnyo sesuaikan jo keadaan alam. Paham? Contohnyo, ka rimbo babungo kayu, ka sawah babungo ampiang, ka lauik babungo pasia. Ya. Kalau keadaan alamnyo tu di rimbo, di gunuang, tantu dak ado babungo pasia tadi. Karano bungo pasia adonyo di lauik. Iyo. Tantu hukum di gunuang tadi nyo juo disesuaikan jo keadaan alam. Kalau di lauik, itu babungo pasia. Ada imbal baliknya dan ada yang diperaih keuntungan dari alam tadi nan ado di sekitar inyo. Ya. Mudah didapat di situ. Jadi, urang mambuek peraturan tu sarupo itu pulo. Apo peraturan ko nan ndak bisa dilanggar bana? Itu nyo tenggang dan nyo buek elok-elok. Tu kok nyampang talanggar baa, kan talanggar. Dak lo ado rajo melak salah. Andai bunuah. Tapi memang terjadi itu kesalahan fatal. Indak ado takao di mamak ko. Nak lagi bacorek di ranji deh. Ndak ado, mukanya corek di ranji. Ndak ado takao. Ndak ado takao. Jadi, ha, tu baa caronyo. Nan sabana caro ikatan sumpah tu, ha. Inyo lah basalah. Baik pamangku adatnyo, inyo barumah gadang, rumah gadangnyo dak nyo ingakkan. Kamudian yang parampuan inyo, pawaris inyo tu, misalnyo, nan ka jadi bundo kanduang inyo pun salah pulo, karano parangai inyo kanai undang 12 lah. Kanai undang cimo tanggal 30 lah gitu. Pokoknyo kanai undang-undang. Tetaplah inyo salah. Tapi baa kok mau di rumah gadang? Urang yang kawin sasuku, yang lah terlanjur kawin sasuku, baa perlakuan ka anaknyo nan lah lahia biko? Itu aturan-aturan nagari setempat saja. Coba cek tadi, kalau seandainya kito ka mambuang bana, sedangkan inyo barado juo tapi awak, dan inyo keturunan awak juo, inyo sabananyo saranji juo jo awak. Ado namonyo itu buatan, yaitu Ini kan adat, adat nan sabana, adat nan diadatkan. Itulah kategori adat nan diadatkan. Anak tadi tak bersalah. Anaknyo apabilo nyo bakolah, lah akil baligh, inyo lah ka nikah, inyo boleh dipulangkan baliak kepada mamaknyo. Dan anak laki-laki bisa lah, masih ado inyo dapek jabatan atau Ndak, ndak, ndak. Oh, putuih. Jabatan ndak. Putuih sampai ke bawah. Putuih, jabatan putuih. Tapi pusako, ado pusako randah, yang inyo pusako tinggi, yo ndak nyo dah. Itu risiko yang diterima. Ya, risikonyo sangat fatal. Tapi di sikolah piawainyo niniak mamak mahukum. Itu niniak mamak tu mahukum kok nyampang tibo di nan salah, dah. Itu jo barabek niniak mamak. Jo tuanku, jo ulama. Dima ka dilatak? Ndak sapancuang putuih. Nan urang tenggang ndak salahnyo tu, tapi inyo kuah, lah cemo kuah. Bak kecek si Chan tadi, baranak jo bako, bakamanakan jo, baca. Ka dibuang dari adat. Tapi ikolah nan babaliak kini baliak. Carito-carito. Tapi untuak manduduakkan iko ko binguang awak. Niniak mamak sih binguang, jangan awak lai. Jangan begitu. Inyo lah pernah bersalah. Batua, salah lah batimbang, uma lah basasah, miang lah baabehkan. Inyo bebas tingga di mana saja. Kok kadang kini ko, bahkan nyo tu rumah gadang nyo tingga. Bahkan mandeh nyo bagai tu. Tu urang tuo awak nyo ambiak dari sano. Tu sawah den, sawah den, den. Nah, di sinan kembali ke cerito mamak tadi. Mamak ndak lo tega manidak ninyo, ndak buliah ninyo tingga di rumah gadang. Kalau iko nan dihadapkan ka hadapan niniak mamak, ko lah bak model singgang je. Di bawah api. Kayu basinggang, basilang, di ateh baro. Agak ada kita biang, eh. Artinyo apo yo? Niniak mamak tu lah sandiri, inyo lah ikuik, lah mamaliharo urang salah. Inyo lah malanggar sumpah. Tapi demi mamaliharo. Indak ka dipaliharo. Barangkali. Lah bak maliharo urang gilo itu. Cuma kan manuruik agamo kan ndak haram. Manuruik agamo kan, manuruik adaik memang jijik lah itu istilah kan. Iya. Istilah urang kini kan. Lah mambuek jajok pakarajaan tu manuruik adaik. Yo dak rancak dipandang mato lai, dak lamak didanga bunyi lai. Lah manyarok. Jadi, bah, untuak proses, untuak kamatiannyo, bisakah di tampek kaum nanti? Pandai ka pakuburannyo, atau di tampek lua, atau baa nanti itunyo? Kalau aturan nan batuanyo, aturan nan batuanyo, nyo tatap dalam panangguangan kaum, tapi nyo lah balatakkan di bawah. Bawah. Di bawah. Bawah latak. Itu kembali kepada naluri si mamak dah. Dak lo tega mamak malatak di bawah. Pikir, Bapak. Iyo. Tak kena mau, Bapak. Tak lapeh lenggang dari kaki. Iyo, dak pernah lapeh lenggang. Tapi salah kamanakan kan salah mamak. Iyo, saguru-gurunyo ari nan gaga di lawik. Rusuah bana lati nan gatal gawik juo. Kalau pasanan tersirat dalam iko kan itu. Dapek kito ka sapaliaro. Ya, ya, ya. Sapaliaro di dalam. Dan terjadi hal-hal yang kito kaji sarupo. Tak itu, Pak. Saciok bak anak ayam, sagantiang bak Saciok bak ayam, sagantiang bak bajing. Jadi, kalau pasannyo tu, itu, yo, nan balalu, mungkin iyo, bialah balalu. Tapi nan ka depannyo tantu, tu yo batua-batua mamaliharo anak jo kamanakan. Ah, lagi pasan ciek, Tante. Pasan untuak generasi kamanakan kito yang di bawah kini kan. Untuak cucu kito lah, ciek, kan. Kan masuak dokumentasi tu. Iyo, kok pasan itu, sasek di ujuang jalan babaliak. Salagi guru lai iduik namo jalang lah. Kok lah mati guru beko ka ma tanyo lai. Kan sampai rumah nampak jalan ndak tahu tu lah. Kebanyakan itu, jan beko rumah tampak jalan ndak tahu. Salagi iduik mamak, jalang lah mamak. Batanyolah ka mamak. Karano mamang ndak ado nan tuo daripado mamak. Ndak ado nan tuo dari kakak, ndak ado nan cadiak daripado mamak. Tetap kito kategori sinan tu, kamanakan saparintah mamak. Kamanakan barajo ka mamak, mamak barajo ka pangulu, pangulu barajo ka mupakat, mupakat barajo ka nan bana, nan bana badiri dengan sandiri. Tetap kito mangikuti alur. Alur tu kan memang lah sudah jadi alur aturannyo itu tadi. Babaliak, ya. Babaliak sinan lagi. Kalau kito babaliak kapado itu baliak, rasonyo kito tagak dengan lancar jalan. Limo Tuhan Allah mah, ya Rahman, ya Rahim. Dak ado lo, 99 namo lo dak ado. Elok sadolah. Jan awak maratok, tapi manangih. Tasintak tangah malam, pai maambiak ujuak, maambiak aia kan, pai sumbayang, manangihlah nyo pai sumbayang. Baliak-baliaklah kito. Di sinan tahu deh. Mudah-mudahan ado. Dan biasonyo ado.